Perkenalkan sini gadis desa masa kini. Ya, namanya juga orang desa, tapi tinggalnya itu ya lumayan. Banyak juga teman-teman. Ya sini ini tinggal sama nenek. Neneknya tuh cerewet setengah mati. Iya, sini nggak boleh main sama laki-laki. Benar loh, maunya disuruh nyapu, terus ke kebun, nggak boleh keluar. Ya, tau lah nenek tuh gimana, apa sayang sama Tini, apa kejam. Tini juga nggak tahu. Betul loh, pengen seperti teman-teman yang lain gitu, keluar kota, terus lihat pengalaman yang lain. Tini, lihat sisik nenek nggak? Apaan, Nek? Sisik nenek jatuh di mana itu? Ma, tadi nenek taruh di mana? Tadi nyaman nenek dikantongi, dikira duit lupa. Ah, nenek, nenek. Kalau taruh itu yang betul, Nek. Sini tuh nggak tahu. Sini kan mau nyapu nggak ngelihat sisik jatuh. Tadi malam nenek lihat tuh, lu pacaran sama siapa lu? Ah? Pacaran sama siapa lu? Hah? Siapa yang pacaran? Tadi nenek ngintip di bilik nenek intip, kecolok deh, Nek. Oh, nenek salah. Tini colok ya? Hah? Tini colok ya? Enggak, kirain Tini apaan? Tini colok aja, nggak tahu nenek. Nenek itu. Oh. Ah, sini, tolong nenek beliin kapur sirih. Sana ke pasar lagi, beliin. Beli kapur sirih. Ini duitnya 5 sen nih. Mana dapet nih? Zaman normal mana dapet 5 sen. Nenek zaman nenek masih muda dapet 5 sen. Iya. Ah. Di kapur doang, Nek. Di kapur sama sirih ya. Buat nenek ya. Iya, Nek. Ah, pergi sana. Ah, Nek. Ah. Orang nyuruh beli kapur. Permisi. Wah, cakep juga ini, Pak. Permisi. Apa sih? Permisi. Apa permisi-permisi? Orang lagi suruh beli kapur. Tukang kapur ya? Ini cewek nyelekit juga. Manis tapi omongannya pedes. Permisi. Emangnya cabe pedas? Waduh. Saya begitu melihat Neng di sini, saya tertarik sama Neng. Bolehkah saya perkenalan sama Neng? Ya, ngomong aja belum bisa, udah gede. Perkenalan. Saya grogi menghadapi perempuan tuh grogi gitu. Bolehkah saya berkenalan sama si Neng? Mau apa kalau udah kenalan? Sadis juga. Ya mau saya lelepin, mau nggak lo? Cuek bener lo ngomongnya nyelekit terus kayak cakep-cakepan aja. Neng. Tini. Ya panggil saya kan belum kenal. Oh namanya Tini. Iya. Oh Tini. Neng, Neng. Aduh, manis ya. Aduh, hitam. Kenapa? Manis hitam kegelap-gelapan. Susah cari cewek masa kini kayak begini. 84 gak keluar lagi. Iya dong, namanya juga. Oh, namanya Tini. Iya, Tini. Aduh, kenalkan. Ini namanya siapa? Somat. Oh, Somat. Sorry ya. Nama saya Cahyono. Oh, Cahyono. Pasti orang barat nih. Pasti orang barat. Oh iya, orang barat memang. Kalau bilang orang barat, orang Belgia. Kalian. Saya itu betul-betul saya dikasih tahu teman-teman saya. No, di sana itu ada gadis. Oh, ada gadis, anaknya hitam-hitam manis. Kalau kamu belum punya istri, datanglah ke sana. Waduh, saya datang ke sini begitu melihat orangnya ramah. Aduh, seneng sekali. Nah, cantik ya? Aduh, ada pokoknya kambing kalah deh. Oh, soalnya ada peribahasa jodoh maut, rezeki itu Tuhan yang mengatur. Ada. Jadi saya datang ke sini, begitu melihat kecantikan Neng Tini, terkenyut-kenyut hatiku. Apakah ini yang dinamakan cinta pertama? Itu namanya cinta terkenyut-kenyut. Betul, Neng. Saya betul ke sini ingin ya melamar Neng, saya jadikan ratu dalam rumah tangga, istri yang tercinta. Sembarangan aja mau lamar-lamar. Kenapa? Mampu nggak? Lu, saya anaknya orang kaya kok, Neng. Betul. Orang kaya. Belum tentu. Kenapa, Neng? Mampu nggak? Mampu. Benar? Benar. Minta kerbau yang tanduknya 3. Ini ngomong-ngomongannya dari tadi jelek terus. Neng. Kenapa? Belum pernah dijedotin ya, Neng. Kebo itu udah ada yang tanduknya 3. Ya kalau mau. Ya kalau nggak mau bilang aja nggak mau. Ya kok kamu marah? Ya nggak marah gimana? Lu kan nolak aja jangan bilang begitu. Itu namanya. Kan hak saya. Hakmu kebo tanduknya 3. Lu nang kebo tanduknya 3. Marah di rumah orang. Jidatnya lebar. Diam. Kamu mau ikut-ikut? Lo ngadu ayam di sini lo. Ngadu ayam. Lagi berantem. Lagi berantem. Ah, berantem. Iya, masa dia pertama kali kenal baik-baik, iya oke. Kalau dilamar lama. Siapa tuh? Hah? Siapa? Tini. Hah? Tini. Kenapa emang masalahnya? Saya kan datang baik-baik, John. Ya sampai kan udah. Iya, baik. Saya kan tertarik sama dia. Ah. Saya senang saya utarakan isi hatiku. Ya normal loh. Rempelok saya datang semua isi hati, rempelok semua. Ah, terus? Keluarin. Ah. Dia ya menghadapin baik. Nggak taunya minta kerbau yang tanduknya 3, itu kan menghina sama saya. Oh. Menghina nggak itu, John? Oh ya enggak segitu, Mas. Lu itu siapa sih? Ini ke siapa sih? Apa? Gua nggak tahu mulanya. Saya datang baik-baik ke sini, John. Ya, ame ketemu itu tuh. Di sini. Ketemu siapa? Di sini. Tini, ya. Iya, saya utarakan isi hati saya. Kok lainnya pendapatnya? Lu ketemu si Tini? Iya. Gua mah lain. Kenapa? Tuh Tini apa kentongan? Masa kentongan Tini? Oh, Tini. Iya, Tin. Apa? Ya nggak apa-apa. Nanya doang, Tin. Ya masa dia marah-marah? Oh, marah-marah. Diam dulu. Apa? Saya nggak tarik kok dia bilang tarik. Lah, lu dianggap beca lu. Masa dianggap beca gua, John. Emang kenapa mulanya, Tin? Iya, jangan saya kan mau belanja. Beli kapur. Belanja? Iya, belanja. Kapur juga belanja. Belanja. Dia tahu-tahu kenalan. Iya, ya, namanya orang kenalan dan diterima. Iya. Toto mau ngelamar. Kan sembarangan aja ngelamar. Ini gas siapa ini meledak nih? Saya bilang, ngobrol lu, no. Lu jangan begas begitulah. Brengsek lu. Kenapa terus? Iya, saya bilang sanggup nggak? Dia bilang sanggup. Dia anaknya orang kaya. Ya saya minta kerbau palanya. Ya bener lu ada permintaan. Terus? Ya, masa dia marah-marah? Kan kurang ajar tuh namanya. Apa yang nggak kurang ajar? Orang lain aja di mana? Lu makan lu gua semua. Marah-marah lu makannya ke gua semua. Tapi ya dipikir, John, secara logika. Ya. Kita itu kan jalan modern logika. Saya berpikir itulah yang paling baik bagaimana berpikir secara otomatis. Nah, pintu kali otomatis ya. Maksud saya itu logika. Logikanya bisa dicerna oleh pikiran yang sehat. Itu lo, Tin, harusnya lo sehat dikit, Tin. Masa ada kebo tanduknya 3? Nah, terkecuali 3 cula. Nah, kalau kebo kan tanduknya 2, John. 2. Dia begitu-gitu minta kebo tanduknya 3 kan berarti nolak saya dong. Nolak tuh secara halus. Nah, nolak aja nggak perlu tanduk 3. Memang lo jelek, tolak aja. Lu belain siapa? Lu belain siapa? Gue nggak tahu kemana yang gue harus belain. Semuanya bener. Saya tuh orang kaya, kalau mau rumah ini dijual saya beli. Sembarangan lo. Rumah yang mana yang ini? Orang mau rekaman di mana lo? Sembarangan aja lo. Maksud saya rumahnya dia. Hah? Jangan sembarangan lo. Rumahnya si Titin. Siapa namanya lo? Tini. Ya si Tini. Titin. Gagah lo rumahnya. Rumah gagah. Pinggir jalan so keren, belak pinggang aja. Belak pinggang. Bukan gagah, doyong kali. Iya, kayak cakep-cakep aja, udah mukanya kayak gitu. Saya tidak kawin sama situ juga tidak apa-apa. Udah, no. Siapa yang mau lagi? Panas, John. Panas. Nyelep gitu. Gua Panas, masa gua ditolak sebagai laki-laki? Coba ditolak begitu. Waduh. Gua gak kawin sama you, gak paten, bener. Gua cari. Cari apa? Cari cewek lain berarti bisa. Emang lo Tin sembarangan aja lo. Kenapa kamu ikut campur? Ya soalnya lo minta-minta. Ya kamu mau apa? Saya minta. Cewek aja sembarangan. Apa kamu? Lo boleh minta sama laki-laki cendol ke apa ke? Gitu, jangan kebo tanduk tikus. Jangan kebo. Lu kira dia kebo. Lu lihat dulu belakangnya dong. Orang kalau lu belang-belang kebo. Sembarangan. Gua bukan kebo, tau gak? Cuman pantes. Kamu tuh menghina siapa, Belain saya apa belain dia? Enggak sih, Tini tuh ngomong sembarangan kebo-kebo aja. Kebo-kebo. Kalau nggak mau. Nggak kawin sama Tini, nggak paten saya. Nggak paten lu. Di luar masih banyak cari. Masih banyak. Kayak cakep-cakepan aja. Gerbong lowong. Gerbong lowong. Ya maksudnya lu kesel-kesel lu diam di gerobong aja kan nggak apa-apa. Gua panas nih John, Bener. Lu mau kemana sih, Tin? Mau ke pasar. Pergi dulu ah. Ke pasar. Tar. Pokoknya pasar lu. Apa lu masih nunjuk-nunjuk aja? Alah. Kamu berani yang kacamata? Yang pakai kacamata siapa lo? Itu siapa yang belakangmu? Gak ada orang. Kan yang pakai kacamata gue. Oh, kamu salah ya? Lu berani sama gue? Ke perempuan-perempuan ngajakin berantem, berani pisan. Apa? Campur berani? Mentang-mentang jadi laki-laki. Memang gua dari sananya. Laki-laki. Coba jadi perempuan. Pencong kali. Barangan lu. Udah, sana kabur. Sana lu ke pasar orang mau belanja beli kapur lu. Gua tumbak lu, bener-bener gua tumbak. Bandel. Bandel lu. Lu yang bandel. Kok gue yang bandel? Gua panas nih, John. Mana tuh? Duit mana duit? Ya. Duit saya mana? Tahu. Lah duitnya taruh di mana? Tadi di mana? Lu dikasih duit nggak tadi? Waktu suruh belanja. Kasih taruh di kantong. Kantong lu lain, lu selipin. Cepetan. Emang gua yang megang duit sembarangan. Bilang aja lu minta. Iya mana? Minta lu. Brengsek lu ah. Ini ada nih. Sini, di kancing jangan. Gua enek bener John, panas nih John, gua dina begitu John. Udah pulang ya. Gua tuh ngerayu cewek baru kali ini ditolak tuh. Biasanya nggak pernah ditolak gua. Kenapa? Gua ngerayu cewek nggak pernah namanya ditolak. Baru kali ini saya ditolak John. Gua tuh sebenarnya dari tadi pohon mangga tuh gua diam, gua liatin aja lu. Lu kasar orangnya. Kenapa? Lagi juga dia mah kesohor. Kesohor kenapa? Setiap laki-laki datang malah neneknya yang udah dong lu Tin, gua dengerin aja kan jangan gue. Bagaimana nanya gimana? Udah dong lu Tin, katanya gimana sih, gua mah bingung. Itu. Iya kan dia tinggal sama neneknya doang tuh. Iya gua tahu kok neneknya juga udah doyong banget. Gimana kalau kita matiin aja dong? Mbak gini, no, gua denger ada 3 kali laki-laki, keempat sama lu nih. Iya. Katanya, lu mah gimana sih, Tin? Laki-laki, setiap laki-laki lu tolak. Setiap laki-laki lu tolak. Terus? Kapan lu memikir? Sedangkan lu perawan. Umur udah sejajar sama gue. Lu cocok jadi nenek-nenek lu kan? Iya kan? Hah? Lu cocok jadi nenek-nenek. Nah, kan gue nggak dengerin doang ngomongannya dia gitu. Mana sisiknya nggak lepas-lepas. Sisiknya sekali pakai 2. Kemarin katanya pernah ketelen tuh sisiknya. Iya. 2. Bukan. Dia royal orangnya, sekali pakai sisiknya 2. Ah, bohong. Nggak percaya di sini 1, di sini 1. Di sini mah benjol kali ya. Bukan sisik atuh. Iya. Iya, no. Kenapa? Neneknya sih baik, no. Kenapa baik? Lu boleh lu coba deh. Kenapa? Sekarang gue tahu deh lemahannya. Kelemahannya gimana? Gue tahu deh si siapa si Titin. Enggak, gua kan begini John. Kan Jojo terkenal juga, Yung ngerangkap jadi dukun kan. Saya tahu anak-anak itu tukang kenapa? Barangan aja. Loh, gua masih begini lu bilang dukun-dukun. Enggak, kemarin anaknya si Pak Ahmad sakit. Enaknya lu ngomong ah. Katanya minta bantu gue, lu bilang-bilang dukun. Lah iya, saya ingin bantuan sama Iyo. Gue cuma sekali-kalinya ngobatin juga. Oh, itu anaknya Pak Ahmad diobatin. Dia yang bisul di kepala gue sampai pecah semua. Nah ya, setelah pecah kan terus sembuh. Ya pecahnya sih bukan karena baik. Malum rumah gua rendah dia bangun, seenaknya kejedot. Iya. Tapi gua seneng, makanya saya ingin pertolongan Maju John. Nggak, emang gua tahu kecilnya tuh anak tuh si Titin. Iya. Dia emang orangnya sih baik, tapi emang tuh gua lihat tuh anak jadi jinak-jinak merpati. Makanya itu masih harapan tapi dideketin jauh. Jauh. Ini nih kudunya pakai selepetan lu ngobrol jepret-jepret aja. Enggak, saya minta Jojon deh bagaimana kan dukun. Situ Jojon itu saya lihat tahu apa kejadian yang akan datang, kejadian masa lalu. Lu mau gua antar? Nah, ke rumahnya. Mau gua bantu sama lu sih. Caranya Jojon gimana caranya? Gampang, gampang gini aja. Iya. Kan gini. Begitu kita bertamu nih, ya, ke rumahnya, seenggak-enggaknya si Tini yang terima. Si Tini ngomong aja si Sian. Nggak, gua lagi di pinggir si Sian semuanya. Tini, si Tini yang terima. Nah, begitu assalamualaikum kan lu datang, mesti udah kaget. Jalan dia tahu rumah gue. Nah di belakang kan ada gue udah tahu rumahnya gitu. Dia nggak bakalan marah, mesti nggak bakalan marah. Terus? Paling neneknya. Nah lu maaf deh sama neneknya. Lu harus sembah sujud sama dia. Oh, neneknya dibaikin. Gue baikin. Cuman lu ilangin deh segala-gala pekakak. Umpamanya kamu jadi neneknya, saya datang umpamanya nih coba. Ya terserah. Nek, apa no? Saya minta maaf kejadian yang kemarin menghina cucu nenek. Ah, nggak enak lo, nggak assalamualaikum dulu. Oh, assalamualaikum dulu ya? Oh, jadi assalamualaikum. Yeah. Terus itu jawab ya? Enggak, gue tidur. Dia jawab. Permisi, Nek. Ah, permisi siapa nih? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah. Bukan innalillahi ya. Bengong gua nenek-nenek udah dianggap mukoit gue. Sembarangan aja lo. Assalamualaikum ya. Ya, assalamualaikum dulu. Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam. Saya Cahyono, Nek. Gue sumpah gue nggak nanyain. Kamu begitu. Kan harusnya, oh, Nak Cahyono gitu dong. Ya kan terserah gue yang punya rumah. Mau terima aja syukur ya enggak udah. Gue mau udah. Maklum udah tua ini gue mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nih? Saya Cahyono, Nek. Oh, gemblong. Cahyono kok gemblong? Ah, Cahyono. Ah, begini, Nek. Dari mana saja nih, Nok? Saya dari muter-muter, Nek. Komedi kali ya. Bukan, maksud saya jalan-jalan, Nek. Ah, syukur atau lo bisa jalan sampai sini, Nak. Begitu melihat kecantikan, kehalusan cucu nenek, saya tertarik sama cucu nenek. Oh gitu, Nok. Iya. Andai lo datang ada maunya, ya. Iya, Nek. Pernah digampar belum? Kok begitu, Jon, kamu, Jon? Ayah syukur memang cucu nenek satu-satunya. Oh, jadi saya ngomongnya begitu nanti ya? Siapa nih? Saya ngomongnya kalem terus. Enggak, lu nggak usah ngomong gitu nanti. Begitu datang ke sana, lu ngobrol sama si Tini. Ya. Kalau si Tini masih begitu juga, nanti yang gua kerjain. Caranya gimana kerjain? Caranya gini nanti, kan dia mesti suguhin air. Nah, air itu dia hitung. Si Tini satu, ya. Lu satu, gue satu. Oh iya. Yang bakal si Tini, nah gue yang kerjain. Oh. Pokoknya itu urusan gue. Caranya gimana, John? Ya gampang, ntar pakai karbit kayak apa kayak itu urusan gue. Emangnya petasan pakai karbit? Dia itu bakal ngejinakin tuh. Oh gitu. Saya baikin sama nenek, mau aja jadi nenek lagi ya. Nanti kan lu ketemu sama nenek, nah cara lu gimana gitu. Nek, halo. Masa nenek beli halo? Nenek, neneknya nenek zaman sekarang halo, no? Gak ada nenek halo, John. Kan gue yang punya rumah, lu kok nentang aja sih sama gue. Permisi, Nek. Permisi, no. Kalau begitu boleh dong, Nek, cucu nenek kawin sama Cahyono. Ya, silakan, nenek makasih aja, terserah cucunya mau enggak gitu, nak Rajur. Ini ngomong apaan lo? Hah? Ngomong gitu lo? Biasa ngebreak nenek sih. Oh, nenek bisa ngebreak ya? Aduh, bisa roger-roger, Nek. Iya. Nenek punya pacar kalau di udara. Ngebrek. Nenek juga punya pacar si Gelen namanya. Mojok aja gitu, Nek. Wah, nenek juga kuat mojok. Betul gitu, John. Betul begitu, no, caranya. Mantranya gimana, John? Pokoknya mantranya begini. Iya. Nanti saya baca-bacain semua. Lu nggak usah tahu mantra-mantra gue. Oh, begitu. Iya, nanti lu bisa pinjam, bisa lu apalin, lu pakein deh semua. Kenapa? Setiap ada air, tukang es juga lu mantra-mantra. Ntar kan kasihan dia celeng lihat lu. Gitu, jangan, nggak usah tahu, ini urusan pribadi. Saya ngomong-ngomong, John, you belajar ilmu gaib ini gimana, John? Oh, lu nggak percaya? Lu tau nggak sebelah selatan kita kan ada gunung. Sebelah selatan kita ada gunung. Iya. Nah, gua di situ. Oh, di situ, John. Di gunung itu. Gunung apa, John? Ya, pokoknya kan gunung belah sana. Ya. Nah, ke bawah sedikit. Ke bawah sedikit. Oh, desa itu Argopuro. Ah, ke sana dikit pun ada kali. Kali. Nah, ada kali. Oh ya, terus. Terus tuh kan ada batu tuh. Oh, iya. Nah, di situ ke bawah lagi gue. Lu tapanya di gunung di desa lo. Gue ngasih tahu belum sampai no. Iya. Nah, dari batu ke bawah ada tikungan situ. Nah, ada yang lubang-lubang. Nah, gue di situ. Apa, John? Orang cari batu, gue bukan apa. Nah, dapat ilmumu itu saya tanya. Nah, gue di situ sambil cari batu. Nah, dapat gue tuh. Kok bisa sakti gitu? Tuh, ada apa yang nyalah-nyalah. Yuk, depan gue. Setan itu datang. Setan tuh yang nyalah-nyalah. Iya, setan. Ya maksudnya ke situ. Udah, aduh, setan datang. Wah, begitu gue tubruk. Puntung no dibuang orang. Jalan orang atas buang puntung. Orang tempat gelap. Oh, saya kira itu sama telham. Iya, barangkali keris kayak apa gitu, nggak tahu gue. Wah, terus apa lagi tuh, John? 7 hari katanya. 7 hari gue. Nggak tidur, John, ya? Oh, enggak, pokoknya gue dapet di situ. Waduh, ada orang tua di situ. Terus truk memberikan sama gue. Apa tua? Patua segala macam-macam. Rambutnya putih, John, orang tuanya tuh. Iya, kadang-kadang abu-abu juga ada. Saya tanya rambutnya putih gitu. Ya udah gitu gua terima begitu. Begitu no. Sekarang kamu katanya pulang saja. Waduh. Cuman begini. Namanya siapa orang tua itu, John? Gua lupa lagi gue. Lupa lagi. Ada katanya si Ijot namanya dulu. Ijot itu emaknya no. Ijot nah begitu tuh gua suruh pulang. Gua pulang sampai sekarang. Waduh, gua rapalannya udah sekarang gini aja no. Dia ini udah pulang mesti. Tenang, saya mau betul-betul kalau kejadian ini saya ingin belajar sama kamu, John. Betul. Jangan deh, no, gue masih muda, jangan nurunin macam kayak gini. Oh. Belum bisa gue. Ntar kalau gue udah tua, nah gue turunin deh. Nah. Tidur nggak waktu tapak 7 hari 7 malam? Hah? Tidur nggak? Oh, mana gue bisa tidur? Nggak bisa tidur, nggak boleh dong. Masa? Iya, gue begini aja nih. Wah, kuku gue udah panjang, 7 hari udah panjang. Sampai ke sini. John! Iya, 7 hari panjang bener. Panjang udah sampai ini. Kan gue cakep begini ya. Tok. Oh, kukunya? Iya, kukunya terus panjang. Bu ilah. Tuh namanya rambut, no. Tahu nggak? Sampai ke dasar tanah. Oh. Tuh. Gila. Tuh. Rambutnya John. Gigi aja, no, gigi. Lu yang kan ginian kan ada taringnya. Iya. Turun tuh. Waduh. Kadang-kadang gigi gue jalan-jalan, no. John. Lu bener-bener ngobongnya lu, John. Alah. Gigi sampai jalan-jalan, rambut panjang. Lu juga, aduh, bohongin, jangan bohongin begitu dong sama temen. Yeah. Lu kan nggak tahu, gua kasih tahu. Ya saya tahu ilmumu memang bagus, tapi masa rambutmu panjang. Sekarang kalau lu nggak percaya, gua bikin toke nih. John, jangan, John. Biarin deh, gua kesel deh orang nggak percaya. John, jangan bikin toke, John. Aduh. Gua terus terang aja lu tau-tau di tembok, nah nggak bisa turun lagi lu. Ayo kalau tahu kamu dukun pinter, kemarin saya ngapain? Ayo. Coba lihat sini. Ayo, kemarin saya ngapain? Nah, ayo. Gua lihat dari urat tangan lu kemarin naik becak. Loh, kok tahu, John? Dari Sukabumi Ilir ke Palmerah. Oh, lo kok tahu, John? Gua dibilangin bapak lu. Jalan. Syukur dari bapak lu. Ya repot-repot amat kudu ke gaib-gaib, gua tanya aja bapak lu kenapa pusing-pusing sama gue. Katanya dukun. Ya bakal nyapa-nyapain diri, gua tanya aja gitu kenapa sih lu. Sekarang begini, John. Persoalan ini aku serahkan penuh kepada saudara John. Siap, gua membantu. Sekarang kita ke rumahnya. Ya. Pokoknya kalau gak gol, Jojon taruhannya. Ya, tanggung jawab no. Luar Benar, biasa ya. Untuk kita ke rumah, kita golkan. Saya ngebet sama Tini, John. Ya. Saya baru Tini sama Tini. Oke, ayo berangkat. Ya. Brengsek. Gara-gara pasar aja ganggu orang terus. Ini si nenek nih. Nek. Nah. Ini kapurnya nih, Nek. Mana sini, kasih gua sini kapur yang cepat sini. Iya nih, Nek. Lu beli berapa sih kapur? Beli berapa? Yang tadi nenek suruh. Lu lama amat sih, kemana aja sih lama gua nungguin sampai kering mulut gua. Nenek enak aja nyuruh-nyuruh. Sini nggak mau lagi disuruh ke sana. Emangnya lu kenapa sih? Brengsek. Kenapa? Banyak orang yang ganggu. Males. Nggak apa-apa, orang ganggu masa jangan noel. Orang ganggu tuh nggak apa-apa. Nenek juga seneng banget. Nenek juga masih muda begitu. Iya, kalau senang nih, kalau nggak senang. Nenek juga dulu masih muda. Kini banyak pemuda-pemuda yang seneng sama nenek. Iya, terutama tukang beca gitu. Nenek gaulannya tukang beca mulu. Emang nenek itu bikinin sini sini, bikinin sini. Ntar sini tumbuk dulu deh di dalamnya. Sama kapol ya, kapol. Itu kapol. Oh, kapol yang anget-anget. Ini rumahnya, John. John, ini tenang. Neneknya, John. Mana nenek? Tuh neneknya. Bemo. Tenang, John, neneknya ini. Assalamualaikum. Siapa duluan? Assalamualaikum. Salam. Caranya enak aja. Enak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa sih di luar? Saya Nek Ayono. Yang ngomongnya mantel gitu juga. Dia kan lu tahu dong orang tua tenggorokannya dua kan udah. Tenggorokan dua, John. Iya udah. Permisi, Nek. Nah, nanti nenek bukain pintu dulu ya. Iya. Cekek mundur kopret. Mundur. Mundur. Kenapa, John? Asap pintu dibuka lu mundur. Ya kenapa? Daripada benjol. Permisi, Nek. Oh, ini nak dari mana, nak? Saya Cahyono, Nek. Dari mana-mana. John, neneknya enak loh ngomongnya, John. Nek, ada apa, Jang? Jajan, jajang. Kalau nenek mah biasa panggil Ujang. Ujang maksudnya itu. Iya, Nek, sama Cahyono dia ngajakin kemari aja, Nek. Maksudnya mau ada apa sih, Cuk? Nggak mau ngarbit nenek. Ini masa kurang tua dikarbitin. Nenek mah nggak dikarbit juga satek sendiri. Oh iya bener, bener, dereyot begitu. Iya, Nek. Mau namu nih, Nek. Oh, iya. Mau nanya, Nek. Masuk dulu deh, Nak. Masuk deh. Kita masuk ini udah. Kaki lu jeblok tuh. Nek, mau tanya, Nek. Ada apa sih? Kapan matinya nenek? Tuh, kan lu juga sama. Kenapa? Sembarangan. Nenek mah nggak denger kan, Nek, ya? Nenek mah agak budak sedikit. Budaknya dia. Dan budak. Ya, biar kenceng sedikit, nenek ya, biar kenceng sedikit. Iya, Nek. Itu ada, Nek, cucu. Hah? Cucu nenek. Yang buat ikan. Nah, ini nih, cukup gue nih. Gue ngobrol berkeringat nih media nih. Ini cucu. Ya tapi emang bener juga, cu kan ini bakal biang nyamuk ya, Nek ya. Nek, mau gak nenek mancing? Hah? Mancing mau gak, Nek? Nenek udah makan. Nah, cukup. Terima kasih, Nek. Nek, ini si Tini ada nggak, Nek? Tini, cucu nenek. Oh, klakson. Kalau duluin klakson kan? Gua tahu penyakit nenek-nenek kan gitu, pikun. Kenapa? Nek, ini Jojon nih sama Cahyono datang. Jajan. Jojon. Dari Depok. Nek, saya bawa selepetan ini ya. Iya nih, saya nih sama Cahyono datang mau ketemu sama si Tini. Tini. Oh, Tini. Cucu nenek. Cucu nenek. Iya. Cucu nenek cakep. Manis, Nek. Iya. Kenal di mana sih cucu? Kenal di jalanan kemarin, Nek. Cucu Cucu nenek mah nggak di jalan-jalanan. Iya, di muka rumah maksud saya, Nek. Oh, ada pintunya ya? Iya. Ayo. Iya lah. Lu ngomong susah bener sih kayaknya ya. Orang udah tua begitu, nggak apa-apa. Iya, Nek. Nenek, cucunya ada nggak sih? Ada lagi cuci piring. Ya nggak apa-apa cuci piring. Oh, lagi cuci piring. Oh, lagi cuci piring. Bicara ketemu udah. Panggil ya. Iya, iya lah. Panggil ya. Panggil ya. Apa deh? Ada tamu. Apa sih ya? Orang lagi kerja juga. Mana tamunya? Tuh di luar jangan disediain apa-apa, kasih aja baygon. Kasih aja baygon. Permisi. Datang lagi, datang lagi. Jun marah lagi, Jun. Tenang, Jun. Siapa suruh datang? Ada sana. Saya apa? Nggak suruh datang, datang, datang. Saya betul-betul ingin meminta maaf pada Jeng Tini. Salah apa memang? Atas kekeliruan saya kemarin. Mulai dulu naik, mulai dulu naik. Darah lu udah mulai tinggi lagi. Lu nggak biarin dia menyentak ke atas, biarin aja. Kalem ya? Kalem aja kayak perkeong gitu. Tini. Apa? Saya minta maaf atas kesalahan-kesalahan pada waktu kemarin. Sudilah Anda maafkan kesalahan-kesalahan supaya diterima di sisi Tuhan. Memang lu lagi nyekar. Yang bener dong, no, ayo. Lu katanya mau. Caranya lu gimana, John? Udah. Maafkanlah kesalahan saya atas kekeliruan saya kemarin. Saya minta maaf pada Tini. Tini, aduh, John senyum dia, John, mulai, John. John, mulai dia, John. Ya biarin dia senyum-senyum, memang biasa dia begitu lebar mulutnya. Maafin Tini atas kesalahan saya kemarin. Maafkan Tini, maafin saya. Emangnya? Seneng, dia udah mulai senyum. Lu mata lu, dengerin dulu. Lu ngobrol sama dia mata lu ke nenek-nenek terus sih lu. Jangan gitu dong lu. Nggak boleh gitu. Maafin Tini ya. Emangnya kamu punya salah? Hah? Tini. Apa? Maafin ya. Maaf. Gue udah berketen nih, begini nempelin aja gue. Jangan lah. Nek, temenin dia. Gak mau temenin yang gini. Kayak gitu jodoh. Apa? Alah, apa-apa. Cari dah, gue udah kangkung dah. Awas lu ya. Kamu kan nggak disuruh datang kemari. Apa, op, udah. Kalau nggak sudi, jangan bilang begitu dong. Ada apa ribut-ribut? Hah? Ini sini racun atau nih, masih susah juga. Kalau nggak mau juga apa-apa. Ada apa kini ribut? Iya ini, saya suruh nggak suruh kemari dia kemari. Kenapa diterima Nek? Itu siapa sih sebetulnya siapa? Nggak tahu. Katanya pacarmu. Siapa bilang? Jangan begitu. Terima aja nggak apa-apa. Nggak mau. Ganteng orangnya, ganteng itu. Apa ganteng begitu? Habis. Udah temenin dah. Kamu jangan judes-judes kamu nanti. Jadi perawan tua. Orang sini nggak senang, nggak mau. Alah, coba John. Udah Tin, cuma mau main-main doang ke sini, nggak mau niat apa-apa. Main di lapangan aja. Lu... Percaya nggak John? Nyelekit nggak John? Dikira pemain bola kali ya. Tin mau bertamu nih Tin, mau kenalan gitu Tin. Kalau nggak mau. Kenalan. Mau pergi juga nggak apa-apa di rumah sini. Lu ongkosnya ada nggak? Lu sewot aja lah. Iya. Apaan? Gua kan marah, John. Dari tadi gua dihina melulu begitu. Iya, Tin, gitu. Orang namanya namu. Namu dong. Iya. Udah, Nek. Temenin, Nek. Sini deh, Nek. Aduh, maafin. Nggak apa-apa, Nek. Nggak apa-apa. Ini, Nek, udah lama punya cucu itu, Nek. Dari tadi nggak dikasih minum tamu. Oh, iya. Nanti nenek ambil air dulu ya. Tunggu ya nenek sih nggak usah, udah tua ntar gemeter air nggak sampai di tempat ntar. Lagi emosi. Ya nggak apa-apa lah, saya emang udah biasa gitu kan. Ngadepin yang gitu mah udah cetek, nggak jadi masalah. Apaan? Nih airnya. Oh bawa juga air tuh. Tenang. 3 kan cuma 3 Nek sama nenek. Gak dikasih minum nggak apa-apa, kasih minum marah melulu. Saya nah. Masa kasih minum marah-marah gitu enak nggak minumannya? Mau minum kan mau enggak? Tuh, saya lo. Iya, lu punya kesadaran sedikit. Kalau memang ngasihnya nggak enak, lu mau enak tuh minum, lu bawa gula sendiri. Brengsek bener lu ah. Masa ngasih minum marah? Nih. Tamu apaan? Nih buat nenek. Nih kamu nih. Iya. Minumnya dikit-dikit aja, nggak ada lagi air ini. Tuh, percaya nggak, John? Lu sistem bebek sodok aja gitu tuh minum. Gak minum juga gua kedal gua banting sekalian deh. Si Cahyono panas pale lo mah. Susah. Ya masa kasih minum sedikit-dikit emangnya bebek. Ya udah aja nggak apa-apa. Ah, Ya. John, dia masuk semua, John. Nah, masuk semua deh. Kerjain, John. Mantranya gimana, John? Diem lu brengsek, diem dong. Wah, panas nih. Ya panas-panas bentar dulu. Nih airnya dia nih. Airnya si nenek tuh. Airnya si nenek tuh siapain, John? Coba aja dibedain bakal dia mah airnya dia nih bakal si Tini coklat. Nah, kita apaan tuh? Darah semua. Diam, Diam, siapain, John? Diam dong lu. Iya. Lu belah sana. Ya siapain? Bis malam. Bis. Lu sih, gua siapain bis malam tuh gimana sih? Makanya gua mau nyebut mantra-mantra, lu ikut-ikut aja lagi. Kan niruin gue. Nggak usah ikut-ikut, lu diam aja. Bismillahirrahmanirrahim. Sakalamak. Jibalaga jibat salaka. Artinya apa tuh, John? Culakatuman sulaka dubala salaka. Artinya apa tuh? Jabala sinandalo kapus saja. Apa nih jabatan? Tangan lu bu jambal barang. Brengsek lah. Ya mantra kok. Bajimbalakan nama jimbala itu. Gue yang punya mantra-mantra gak ngerti urusannya. Diam aja kenapa sih? Ya saya kan harus niruin. Diam. Gantian coba. Coba lihat. Wah. Cahyono. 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 Muka lu kayak gelas. Yang bener ya? Enggak maksud. Masa muka gue kayak gelas? Enggak maksudnya mantranya supaya masuk ke ini. Iya masa muka gue kayak gelas? Ini loh maksudnya. Yang jadi dong. Dia minum terbayang. Oh Cahyono, si bayangannya aja dia. Ya. Sarang gauk di hutan. Sarang gauk di hutan. Injuk jadi talinya. Injuk dari talinya. Minum obat jangan dibuang. Minum obat jangan dibuang. Kentut jadinya. Oh, obat masuk. Wah, lu yang belajar. Obat masuk angin ya. Ini mantra apa jual obat lu? Kagak, gua sih emang begitu dari sononya. Ini makanya aja dukun gitu. Wah. Wah. Surah aing surah cinta. Surah aing surah cinta. Digulung-gulung dibuka. Digulung-gulung dibuka. Dibuka di Jamaria. Dibuka di Jamaria. Untuk Cahyono Asih. Untuk Cahyono Asih. Asih Cahyono. Asih Asih. Wah. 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 Maka cimelak kena. Diam lah. Sisa ada sisa. Tambah kalah. Tambah. Maka malak acik. Naraka. Oh, gue bilang jangan dimainin. Macam alak karek. Sampai gue tuh. Mana salah saya nggak. Aduh. Percaya nggak no? Kamu tahu siapa saya, John? Tuh. Kan lu punya nama sendiri lupa lu. Saya bukan siapa-siapa. Gue bilang sampai gue jangan dimain-mainin tuh. Aku tahu nggak aku mbahnya Cahyono. Lo kemarin habis dari Jakarta. Gimana? Mbah lo habis dari Jakarta. Belum mati? Belum. Bukan banyak. Iya benar. Pokoknya mainin anak cucu saya cekek. Ini siapa nih? Siapa nih? Saya si Domat. Domat anak Bang Kodir. Bang Kodir. Ya dia baru lulus dia. Belum mati. Belum sembarangan aja lu ah. Sintong. Aduh. Sintong gua cekek Jojon kalau mainin ya. Jangan sembarangan. Gua cekek Jojon. Mau apa? Aku untung. Wah. Aku mau bir whisky Coca-Cola. Kalau keruhun nggak ada Coca-Cola. Barangan aja lo. Apa? Keruhun mah air putih. Oh iya. Sirih. Kalau mau whisky mau apa lo? Diam gua obatin. Kita aja lu takut gue berangkat kesurupan. Makanya jangan sembarangan di situ. Gini John, nanti kalau dia keluar lagi, saya bilangin mantranya nggak? Nggak usah bilangin mantranya kan. Ini kan bakal. Proses. Kok belum pulang? Iya kan namanya belum ngobrol. Enak aja. Ngobrol apa lagi? Ya ngobrol tuh gelasnya diminum aja. Airnya diminum. Iya, airnya diminum. Saya baik, silakan minum. Aku udah minum banyak. Minum dah. Tambahlah kata si mana lah. Hei, diam nang. Minum aja tuh airnya. Hah? Minum. Ya kalau minum kita sama-sama. Iya, Ayo dong minum. Ayo minum dong. Ayo. Pasti malah kata kasih nana. Apa nek? Enggak minum nenek. Emang habis di dalam? Habis air minum nenek. Ya, nenek. Mati kucing. Ya nenek. Aduh. Wah. Apa-apa? Kemana aja sih? Semarangan aja main sodor aja sih. Air bukan bakal dia. Ya, Jon. Anterin nenek ke kapalon. Nah lo. Mati lu. Lu gimana sih, Jon? Ngasihnya, Jon? Bukan salah gue, dia main selodok aja. Jon. Ayo dong. Nenek cakep nggak tidak? Hah? Saya no, nenek cakep pengen. Oh, cakep cakep. Tolong dong antar ke Jepang dong, nenek mau dioperasi muka. Aduh, Nek, percuma. Bawa aja ke situ tuh. Kemana? Iya ada pabriknya. Pabrik apaan? Nggak percaya, nggak usah ke Jepang. Bawa aja plastiknya jadi ember sana. Saya no. Aduh, Jon, gelisnya, Jon. Saya no. Aduh, Jon, gimana tuh kerja-kerja, Jon? Saya no. Aduh, ya. Mau nggak lu gua tumbak? Bener-bener. Nah. Tuh gimana, Jon? Jon, cepet, Jon. Nggak mau, Jon. Udah, gua nggak bisa apa-apa. Terusin aja udah kepala si sini nggak mau ya udah nenek-nenek hambat aja udah. Ngawur aja masa gua kawin sama nenek-nenek gini. Saya no. Udah, Jon, gua temuin, Jon. I love you, saya. I love you, batukmu ya. Saya no. Saya no. Apa? Nenek minta cipok dong. Cipok? Nih tungkat tau nggak tungkat? Jon, temuin, Jon. Temuin, Jon. Aduh, susah juga, Nek. Ada apa sih? Itu nggak baik, Nek. Ini kan nenek. Aduh, diam. Mana embun-embunan? Aduh, jangan dipegang, nenek. Jangan dipegang. Diam. Sampai kremes jangan dipegang apa. Tuh embun-embunan menyam lu nih. Jon, temuin, Jon. Temuin, Jon. Bah. Tuh ngalang-ngalang kodok pinggir kali, buntung jangan kepalang, borok sama sekali. Bah. Baik, udah baik. Baik. Sini, udah disediain minum. Udah tadi. Kok minumannya mana nggak ada? Udah diminum sama tamu kita udah. Iya, nah punya sini diminum sama nenek. Kamu jauh latih di sana latih nih. Nenek. Ngomong belepotan terus tuh nenek ya. Nah, Jon, belum dipel. Apanya belum dipel? Mulutnya harusnya disekak dulu baru. Kenapa? Din, ya. Gimana, Din? Kenapa? Udah seneng dong ketemu Cahyono sekarang. Ayo marah lagi, tabok lo marah lagi. Seorang nggak marah kok gitu yang marah. Udah seneng, coba deh ngomong. Sini. Ya, Mas. Ah, gitu loh, Jon. Sekarang lain, Jon. Mas panggilnya, Jon. Iya, Mas juga. Mas yang berat. Kenapa? Mas yang berat. Kenapa yang berat? Turun Jatinegara semua. Mas Jogja dong. Iya. Sini. Iya. Saya betul-betul mencintai Tini. Apakah Tini tetap benci sama aku? Ya, kalau memang Mas Cahyono itu senang. Nah. Ya, nenek Tini juga setuju. Ya. Ya, nggak apa-apa. Nggak apa-apa? Iya. Aduh. Nek. Nek. Aduh, sekarang tinggal neneknya. Iya. Neneknya nggak mesti ditumbak aja, Jon. Enggak dong, mesti maunya. Apa, Cahyono? Permisi, Nek. Mau kemana? Apakah setuju saya kawin sama si Tini? Kita setuju aja nenek duluan. Nenek duluan. Jon, nenek duluan, Jon. Waduh, masih ada penyakitnya. Masih ada penyakitnya. Nek, ya. Saya itu mau kawin sama cucu nenek. Oh, boleh aja. Oh, boleh aja. Kan enggak apa-apa, Nek. Enggak apa-apa. Nek, apa nenek setuju kawin, saya kawinin juga? Setuju benar. Setuju benar. Saya kawin sama Jojon, mau nggak? Oh, mau. Jon, mau nggak lu kawin sama nenek, Jon? Sembarangan aja lo. Kenapa? Gue juga punya di rumah yang lebih reyot lagi. Loh, nggak apa-apa, dia cinta sama kamu, dia kaya loh, Jon. Enggak. Nenek kan kaya, Nek, ya? Oh, banyak sawah, banyak. Kaya apa udah kaya nenek-nenek? Oh, ya, kaya. Kan nenek kaya kan? apa? Punya apa lagi? Nenek dari mana ya bagus ya ngomongnya ya? Dia belum bawa keranjang. Ntar kalau udah bawa keranjang baru tahu. Pokoknya nenek bisa deh kawin sama Jojon, mau nggak? Apa aja? Dia cinta sama kamu loh, Jon. Cinta sih cinta. Enak aja. Lihat mukanya udah lebar begitu cinta lagi. Enggak. Gak apa-apa. Tenang Jon, lu kawin sama dia. Lu enak sama di sini. Gua mah karet kendor begitu bakal apa? Gini Jon, lu kawin sama dia, ya toh? Apa? Dia paling-paling kan 3 bulan udah check out dia. Iya, apa yang mau diakalin sama gue? Kenapa? Makan aja udah kapur, sirik. Enggak, 3 bulan mati barangnya dulu semua. Gue sentak aja sekarang udah loyo, coba deh. Lu enak aja, enggak? Kawin, 3 bulan. Kalau lo yang mau kawin apa gue? Kalau gak mati-mati lu kasih baygon gitu. Enak aja. Sini. Iya, Mas. Aduh, Jon. Coba lihat, Jon. Terima kasih dukun manjur, Jon. Ya, gue. Kemarin minta kita sekarang, Mas, terseduh-seduh. Nah, begini ntar. Kalau lu ada untung jodoh sama dia, lu beli becak 2. Untuk apa becak 2? Lu narik sama-sama. Kok narik sama-sama, ngawur aja. Nggak ada tampang tukang becak kelihatan. Tapi kakinya keras juga. Wah, keker. Sini. Mas. Aduh. Bagaimana kalau kita honeymoon ke luar negeri, Tini? Terserah deh, Mas. Terserah. Ini kan belum tahu luar negeri. Hah? Ini belum tahu luar negeri. Masa luar negeri belum tahu? Duh, goblok, luar negeri belum tahu, Jon. Diajak sini sama si Cahyono ke luar negeri pakai sampan lu empat berdua begitu. Masa keluar negeri pakai sampan, ngawur aja. Iya, lu encok-encok lu situ. Sini. Iya. Kita keluar negeri, Tini. Kita pergi ke Singapura. Naik oplet. John. Wah, lu kasih tahu dia belum tahu kendaraan yang harus ke Singapura. Kendaraan masa naik apa? Oplet. Bukan oplet ini. Apa, John? Ada banyak kendaraan yang di lapangan, lu cari aja di sono. Singapura kok naik oplet? Jangan naik oplet. Lu ajak sini kemana keliling-keliling. Ya, keliling. Ya. Oh, iya. Nah, ke kebun binatang mau ke sini. Wah, kalau kebun binatang enak loh sini. Lihat tua. Hah? Lihat tua. Lihat tua, John. Tuanya dia ada di sana. Wah, lihat kebun binatang dan binatang. Iya, lihat mau. Nah, nenek mau ikut ke kebun binatang? Mau, coba mau. Oh, mau tuh, mau. Nah, kebun binatang mau tuh, Nek. Mau. Jangan lu bawa-bawa dia, ntar disangka binatangnya lepas. Ntar jadi kerangkengin lu repot. Masa disangka binatangnya lepas? Ya deh, sekarang begini aja. Lu kalau memang lu udah seneng sama dia, sekarang lu kapan rencananya rumah tangga, perkawinan? Bagaimana kalau hari Jumat Kliwon? Jangan lu tanya dulu dia. Jumat Kliwon gimana? Jangan. Sini. Matinya kambing nenek. Oh ya benar. Oh jangan. Ya benar tuh kok langsung bener ya. Nah ya. Habis sudah. Habis. Jangan Jumat Kliwon. Senin Wage. Sekarang kalau bulan depan bagaimana? Bulan depan? Iya. Nah, bulan depan kita keluar negeri saya, John. Waduh, keluar negeri. Bagaimana kalau kita berantem? Ya benar juga. Bener, lu kapan ada sisanya sih lu? Sini. Iya, Mas. Kalau kau memang mau sama saya pergi berbulan madu, kita bisa ke honeymoon kemana-mana. Iya, Mas. Ya toh, aku iya. panggil Mas. Nenek tidak perlu khawatir, Nek. Nenek minta apa saya beliin, Nek. Minta peti mati, ada. Nenek minta kereta. John minta kereta, John. Ampun, gue sini si nenek satu. Minta daripada kereta mendingan belacu, Nek. Untuk apa belacu? Bungkus ketahuan. Kamu itu kok dari tadi ngancam terus kok? Habisnya tuh nenek udah loyok ngomongnya. Kenapa? Minta belacu. Minta belacu. Nenek nggak usah, jangan minta kereta. Mobil saya beliin, Nek. Ya. Ya, mobil 10 saya kasih, Nek. Aduh, terima kasih. Terima kasih ya. 10 Tini. Iya, Mas. Nah, kita honeymoon kita lanjutkan nanti. Dari Singapura kemana Tini yang enak? Ya paling enak Ciputat. Singapura kok ke Ciputat? Loh, kemana? Dari Singapura kita langsung ke luar negeri. Jojon, ya. Yang jelas kamu kita undang teman-teman. Oh ya jelas. Kita undang teman-teman, kita bikin pesta yang rame. Nenek saya dandani yang bagus, kita resmikan perkawinan saya sama Tini. Pakai long dress ya. Oh, pakai long dress. Gimana, Jon? Iya bagus ya pakai long dress, ikat bawahnya. Kenapa diikat? Jalannya begini. Itu sih hantu pocong dong. Lagi lu, aduh, udah nenek-nenek juga. Pakai long dress gak apa-apa. Berteman sama tungket. Oke, kita pestakan, kita bergembira bersama-sama. Ayo, Jan. Ayo.